Panjang nih. No. 3 tahun bahasa Inggris nggak. You name? Yeah. Sarah. Robert. Robert. Aja dong, siap. Yes. Mr. Mali. Ali, duduk. Now? Bahasa Inggris sudah 5 tahun di sini masih begitu aja. Duduk. Up to you. Jangan bikin malu kamu. Up to you, smell osmare, man. Duduk. Oke. Buka lagi sekarang halaman 162. Ayat berapa, Bu? Emang ngaji? Bobo. 162? 162. Cuma 50 halaman-halaman, Bu. Ya, Bu. Saya cuma ada jinggo. Bu, cuma tiga. Tambahin sendiri. Makan. Suka-suka gua deh. Gurunya gua. Tambahin sendiri. Cuma berapa? Bu, ini ada 40. Yang 62. 162 scene 3. Scene 3 tuh. Lu apa lagi? Mali, kamu tuh selalu aja bikin duduk, duduk. Eh, Bu, saya pengen kenalan duduk dengan Sarah. Ini pantat belum nyampe, Bu. Tapi dia mengganggu konsentrasi. Lu yang mengganggu sembarangan aja. Up to you. Up to you kata lu. Kita belajar bahasa Inggris. Gimana ya jadi ribut begini? Ayo Bella, kamu gimana? Bu, ibu suruh sama Preti, Bu. Suruh sama Preti aja. Duduk Preti, Bu. Aduh, ibu lebih baik jangan. Jadi saya kalau sudah duduk, mendingan dia aja yang duduk di paha saya. Masya Allah. Bu, excuse me, Bu. Je voudrais aller aux toilettes, Bu. Eh, bule! Ya, baru ngeliat muka gue aja udah ke kamar mandi, Bu. Gimana sih, Bu? Apalagi ngeliat yang lain. Oh, Mas. You please, you please. Udah, Mas, pindah sini, Mas. Udah ngalah-ngalah. Pindah. Udah, Mas, pindah aja deh. Udah, ikan tuna pindah cepetan. Enak aja. Kayak sih dah. Cepet, ayo cepetan. Kayak nyamuk gon susah. Sarah. Urdiem M. Yuyu kangkang. Oke, ayo. Mali! Mali, anak gue, Mali. Mali, kamu, Bu. Mali. Aduh, lu gimana sih? Ngapain lu di sini? Bukan narik bajai, lu bajai lu aja lu mainin anak-anak gimana sih? Hey, hey, now. Now, and now. Up to you. Mister, bau. Bau, bau. Anak gua kenapa jadi begini? Aduh, ayo pulang, ngapain lu di sini? Kenapa? Oh, lu supir bajai. Iya, Supir bapak lu. ayo pulang, ngapain di sini? Nah, jangan bikin malu anandanya. Nanda, nama lu Malik kan Nanda apa? Sok-sok keren lu. Ada pacar saya di belakangnya. Hah? Ada pacar saya. Pacar? Yang mana? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Istighfar lu. Ya mau kas doang. Pacar lu yang tuh. Yang mana? Ya Allah, dia hancur, lu hancur, anak lu ntar hancur-hancuran. Maksudnya yang merah? Bukan itu. Ya sebelahnya. No, Ayo, Allah. Mali badak, eh badak no. Yang mana? No, yang no. Bukan itu. Yang mana? Ntar asal saya duduk dekat dia, itu dia pacar saya. Oh, yang mana? Eh, Non Sarah. Ya kalau ini malah anak majikan enyang. Now, now. Kenapa sih Papa dari tadi marah-marah aja? Nah, ini habisannya aturannya dia narik bajai. Oh, nyari duit bakal nyanyi yang gede. Ini dia duduk di sini. Biarin lagi, Po. Kalau- Kan juga mau belajar. Kalau dia narik bajai, ah, entar yang mana bajai, yang mana dia? Sama emang namanya. Eh, Bu, Ibu udah dateng-dateng nyelonong ke sini. Udah biarin aja dia belajar di sini anaknya. Kalau Ibu mau, mau Ibu belajar di sini. Ya, saya belajar. Ya udah belajar aja di situ biar saya yang bayarin. Hah? Dibayarin? Iya benar. Benar? Tuh. Ah, udah. gigi.